Mamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Justin. Lebitso la ka ke Mmake Rabetsweng Tsholo wa Mokwena. Ke o tlisetsa ditaba tsa ya hora ya ditaba tse tla latelwa ke moqapollo hang ka mora hore ke o balle tsona. Ke di simolla ka bohashana ba tsona. Baithuti ba Basotho ba Russia ba re ba sireletsehile ba tswalile setjhaba ba kgobe matshwafo. Kgathang tema ba itshukudi e fumanetse ditho tsa yona mmaraka Gauteng. F2 e fumanetse matitjhere a dikolo tse ikemetseng tlholo DDPR ya Mohalesuku. Mokudi ya reng o ile a rojwa serope ke mooki wa Quting o re phuselatso e mo thusitse. Ditaba ka botlalo. Baithuti ba 24 ba Basotho ba ileng sekolong Saint University Moscow Russia ba re ba tswalile setjhaba ba kgobe matshwafo ba bolokehile. Moifo o fihlileng Russia ka labone la beke e fetileng o re ho qhwedisana ka mantswe ho dipakeng tsa letona la Matjhabeng le Jone Mpotjwane le moparamente wa Matlakeng Dr Mahadi Phamotse ho se ferekanye ba hole le ditaba ka ha bona ba le mothating wa ho qala dihlopha ka lapeng la beke e tlang. Ba itsheba le lehako la ditaba ba re ba latilwe boemafofane ke sekolo boteng ba ngaka Phamotse ba amohelwa semolao e le baithuti ba sekolo seo le ho felehetswa ke bosebeletsi ba sekolo ho ba thapollela maoto dibakeng tsohle e le ho ba thusa ho tsitsa lefatsheng la Vladimir Putin. Thoko ho mona ba re ba se ba fuwe ditokomane tse pakang hore ba amohetswe ka molao Russia le ho etsetswa ditlhopho le ditsi tsa bophelo hore ebang ba ka tsietsana ba tle ba fumane thuso. Tlaleho ka Mokgolwane Rama Inwane. Bahlahisi ba kgathang tema ba itshukudi ba fumane mmaraka o motle wa dihlahiswa tsa bona ka mora ho ipapatsa dipontshong tsa baitshukudi kgutlo tharo ya Lekwa Gauteng ho tloha ka la bobedi ho isa la boraro la beke ena. Presidente ya kgathang tema Monghadisolo Lebitsa e re bana ba kgwaetse dikatiba dishweshwe le vaseline hara tse ding mme di hohelletse baahi ba Afrika Borwa ho tshelela ka Lesotho ho tla di fumana. O re e se ka mmasepala wa toropo ya Maseru a ka qopitsa bao a batla tsa mabala bakeng sa kgwebo thoko le ho sebediswa ke mmuso ho hlekahlekana le baitshukudi. Tlaleho ka lehako la ditaba. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika, Phutsalatso ya Modimo, thulare ya setjhaba ka setjhaba, Moafrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya Kajeno, ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. F2 e namoletse matitjhere a dikolo tse ikemetseng ka ho tabanya Mohalesuku English Medium ka Nyewe mo sekolo se neng se re ha ona tokelo ya ho emela dititjhere tsa sekolo seo Nyeweng empa sona se eme ka kgente. Mongodi e moholo wa F2 Tshepang Makakole ya neng a eme kgahlanong le Advocate Kamohelo Kgoboko o re tlholo ena e molemong wa matitjhere dikolong tsohle tse ikemetseng e seng seo sa Mohalesuku fela. Jwale ho kenwe Nyeweng ya tseko ya nyollo ya meputso ya matitjhere ao. Tlaleho ka Tlaleng Mokole. Puo ya Sesotho ka la bona la beke ena e re Basotho ba ele hloko mekga le dikgwebo tse ding tsa Lesotho ke kgetsi tsa dimo di nka moo di sa behang teng di bile di nka ka thetso mme ba kgahlwang ke dipolelo tse monatjana tsa dimo wa jwale ba tsietsing ya ho jowa ke ledimo lena la mahlomatala. Sekwere sena se tlile ka mora hore ho manollwe se bolelwang ka kgetsi ya dimo e hlalositsweng e le taba ya tshomong ya Tselane le dimo. Ba re Tselane ke setjhaba ka mekgahlelo yohle ya sona ha dimo e le mekga ya dipolotiki le dikgwebo tsa maqitolo. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. O se o ka lefella ditshebeletso tsa Afrika FM ka smartphone o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ya ho letho 665 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Lesotho le hapile mohope wa pele wa matjhaba papading ya football ka sehlopha sa barwetsana ba banyenyane dishweshwe tlhodisanong ya Khosasa e simolotseng ho tloha ka la 24 ho isa ho la 27 August monongwaha Swatseng. Dishweshwe di fihletse sena ka mora ho toula Swatseng 2 ho Tshitja le ho bapala Tshitja ho Tshitja le Zimbabwe. Di koretswe ke Thato Molete le Ritumetse Ramashamole.
dihlopha tsa bashanyana ba dilemo tse ka tlasa 14 le 18 tsona di fumane dikgau tsa silifera ka ha di hlahile bobeding. Tlaleho ka Majara Moshweshwe. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Afrika FM diterekeng. Toka Kojana wa ha Abiya Masiru ya ntseng a le bolahla ha makamaqothing ka mosebetsi o ntse a nka batho ba nang le bothata ba hloho ka hara toropo ya setereke seo a ba isa disaloneng ho ya kuta, ho ba hlapisa, ba fetola diphahlo le ho ba ngwathela, mme se le dibeke tse 3 a etsa mosebetsi oo ha ile mafelong a beke. Mohlankana ya dilemo di 23 o etsa sena ka sepheo sa ho hlabolla bao etswe ba bang ba bona ba ena le kgatello ya maikutlo hore ebe ba boemong boo. O re o leboha Basotho ba ntseng ba phalla ka diphahlo tseo ba seng ba sa di apare, mme ba nne ba tswele pele. O menyeleditse ka hore o lakatsa eka ho ka ba le setsha moo ho tla ahwa sebaka seo batho bao ba tla bolokwa ho sona, ba hlabollwe le ho fuwa dithupelo tse itseng. Tlaleho ka Mmakutlwisiso Williamson. Baitshokodi ba toropo ya Mafeteng ba tlositswe dibakeng tsa bona ba sa bolele hore na ba fallele kae. Jwale ba re tlala e kena ka hara malapa a bona e tatile. Monghadi Sebidi Mohale o re ba lelekilwe ka labone la beke ena hoseng ke ba lekala la ditsela ba re ba keneletse ka hara setsha sa mmila o moholo o hlahang ka Maseru. Lebatowa la toropo ya Mafeteng le emetswe ke RFP Parlamenteng. Tlaleho ka Tshidiso Thulo. Mosidisi Mokautu ya kileng ngallela phutseletsong ena a re mooki wa sepetlele sa setereke sa Quting o mo robile serope hoja a ne a se ntse a na le bokoa ba masapo. O re lekala la ntshetsopele ya setjhaba le mo file lethonyana la ho thiba lephako ha le ntse le mo hlophela ditsiane tsa bokoa. Mosadi wa Phamong Hajane Feke Mohalesuku o re ka mora ho bua phutseletsong a kopa hore lekala le mo tshedise bohlanka ba lona bo ile ba mo ngodisetsa ho thuswa ba ba mo akgella sa ho ja. Tlaleho ka Mmakutlwisiso Williamson. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Mme ke ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi, tsena ditaba di fella mona, ke di phethela ka ho bela ke o balla bohashana ba tsona. Baithuti ba Basotho ba Russia ba re ba sireletsehile, batswadi le setjhaba ba kgobe matshwafo. Kgathang tema baitshokodi e fumanetse ditho tsa yona mmaraka Gauteng. F2 e fumanetse matitjhere a dikolo tse ikemetseng tlholo DDPR ya Mohalesuku. Mokudi ya reng o ile a gojwa serope ke mooki wa Quting o re phutselatso e mo thusitse. Memento Homo Sic Transit Gloria Mundi Exaltate Deo. Hai Phaphathwe. Metsotso e 17 pele ho hora ya bobedi re kena moqapollong wa ditaba. Mme ka jeno ke tla ba le mohlophisi e moholo a kena ka mohala. Hayo ka jeno mpa re tla ba le yena ka mohala mamedi. Ke emetse fela gore mohlophisi e moholo o kene hentate re tswele pele ka moqapollo wa ditaba. Mme ke sheba tsela ya rona ya tshebetso ka jeno. Re tla re buisana le motswadi wa ngwananyana ya korileng hona mamedi. Re utlwile gore Lesotho le tla le hapile mohope wa pele wa matjhaba papading ya football ka sehlopha sa barwetsana ba banyenyane. Sehlopha ke Dishweshwe. Tlhodisano ya Khosasa e simolotseng ka la 24
go fihlela ka la 27 kgweding yona ena Swatseng. Jwale re tla re bua le mme Maria Naga Mashamole jwalo ka ha re utlwile hore moradi wa hae ke ye mong ya korile mono re itumetse ga Mashamole o korile hore be Lesotho le tlile le tlholo. Re tla boela re buisana hape le moitshukudi wa toropong ya Mafeteng lebitsong la baitshukudi ba Mafeteng mono nna ke Monghadi Sibidi Mohale re tlo utlwa taba ena ya hore jwale ba tlisitswe dibakeng tsa bona tsa tshebetso hoseng ha la bona la beke ena ba bile ba sa fuwe hore na jwale ba tle ba fallele ho kae ka nnete ba re ho ba ho bonang ke tlala fela tlala ya boja dikata jwale ke eo ya aparela malapa a bona e tatile. Le tla re bua lena Hemamedi dintlheng eno re tla boela re bua le Mosedisi Mokautu yane Hemamedi wa ho hlaha phutseletso mona a re o na le bokoa ba masapo jwale o ile ba sepetlele Quthing ka bokulo bo bong bo fapaneng ya ba mooki o mo roba lesapo la serope. Jwale re tlo buisana le yena tabeng ya hore lekala la ntshetsopele ya setjhaba le se le hadetse pele haholo ho mo lokisetsa mme le mo phalletse ka dijo mafelong a beke e fetileng ha le ntse le mo hlophela hore a tle a fumane ditsiane. Jwale re tla utlwa hore na ebe la bophelo lona le hakae re se re tla utlwa ka yena ha re sentse re qoqa ditaba tsa rona le yena. Mohlomphisi ya moholo ke yena ntate re tswele pele ka moqapollo wa ditaba re mamedi ha ntse ke mo emetse ke nke papatswa ke sentse ke bile ke lata moeti wa rona wa pele wa kajeno eo re tlang ho tswela pele le yena mme ke itse ke lata motswadi wa ngwananyana ya korileng ke mme Maria Naga Mashamole ge ke re tlo re homo le yena ha e mona magadi a se a tletse Lesotho le tlholo ya mohope wa pele wa matjhaba ka mono ka go marangantle ke hlokomela le ho ananela boteng ba lona Mare Thabile Mothepu mmabole ba dikang o se a eme meemo ka mono ka Johannesburg Maleeto Sakwane Khazaburi Joseph ele thata bitsoleng la hao fane na ke tsebe MJR kapa ke Major ha ke tsebe o shebile a le Maseru Hillsview Mamokete Magele le yena o ha motlohelwa o ntse a shebile mono tlhokomelo molwantwa o mametse a le Maseru Hatsolo Flora Sefuthane a re mme wa ka khotso Flora Medok o re khotso mme ke mametse ditaba tsena tsa kgathang tema ke ditholetsa haholo ke moeketse sehlabaka ka dithabaneng re a leboha Agostina Sekereu o mametse Sekereu o jile ka tsebe a le ka mokgotlong Koko ya Malofa o mametse a le Matlatsane mohlomphisi moholo ha ke sa o bone tjena ntate ke tla lokela hore ke tswele pele jwale mme ke dumela hore tjhe mo a leng hona teng o ntse mametse o tla hlaha ha ho hlokahala hore a ke a re letho ho batho bao ke tlang ho buisana le bona mona Mabofihla Makgetha a re ao bathong ke taba tse bohloko ebe ke difeng le Mabofihla puleng ya phisi bohashana ba tsona ha di jama tjena mamedi a re ke nke papatso ka nqena he ke tle ke lokisetse hore ke hle ke late moeti wa rona re tswele pele ka moqapollo wa ditaba ntle le ho tsila ke nke papatso ka nqena fela ke late moeti wa rona re tswele pele he ho utlwa hona tsa kajeno di eme jwang he mona mashopo ha ke mona le kgale ile go go ke lona ese mona boledi o etsa la tlo ka tsona mo jana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwane nona e hudi ya ka ebe o gotse ka ngekete le mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona fela seyalemoya se sebeletsa go akofisa merero ya naga ntlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba le dipapisitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsotlhe tsa lesoko metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao jale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako mo Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba
He wesho, nna ke mametse sale ya segao. He banna, o mamela ka. Ke mamela ka maranga. Go www.boafricafm.co.ls. Ke bala ditaba. Ke mamela manane wa fitileng. Ke bile ke le sedila ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele. O tlhoke ka ona mokgwa wa marangrang o. Ke tlhoka mamela pitsaletso ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls. O le hohle lefatsheng. O keke wa bua ka Mosotho ebe ha o bua ka Africa FM. Mo Africa FM ke pitsalatso e boulelang Basotho. Ha re le bangata re makgolokwe Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba teng ba senana gobane sona se bopuo se tla ba le lesupi o tlo bua ka sena seo sela jwalo le Lesotho ka umeta. waka bogolo ba tsona di rile se ka mabitso a marena ka bona le ka ditoropo. Ipapise le mo Africa hona jwale o godisa go nna. Autorité ba tsema na ke tsere Mangudi ya kontšhaba motwe Sibaletseng pitsalatso e kgolo e phatlaladitswe ke bana ba laolang tiragatso Lesotho mona o mamedi ba ho itlhomme pele. Ke mejolo ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa ebo nkakwa ha e so be nako mabedi ma Afrika hle o ska makala re ntse re lokisetsa gore re tsebe go hokahana le baeti ba rona mona hantle fela wena mme Mariana re sentse re tla go wena mo mamedi e re ke bole ke etse tsena fela ka metsotswana fela e se me kae ke bole ke lokise ntho ka mlena fela ke tle ke khutle o ka go tsheketsa tsa mmuso nna re ka bona o tila ka sebetso tse ka bang ke bobodu bo leng ka tlhabong la mmuso a ne ke tlhola ke gore ha re sebetsa re lokela gore re thuse mmuso ona o etsang o ne o tlose mabaka ke taba eo ke etsang ka nnete go sena le tsona la ntho ha ke se e re thusang go thiba motho ona o fokotsa ha ke thuse ka e ka ntshang ka nnete gobane hantle motho a tlo fumana molemo tabeng eno ke yane a tla le go feta ntse la itseng ha ke bone bobe ba yona ebile ha ke bone tse taba e ka nthusang Ke le nna ke tlo bua ka pitala a tsela ya nhlola tiro ka e mogolo a ba le ngwananyana e mongwe ena ka batho Mariana sa a bolauwe a ke makerabetso mona mo Africa FM hemme ya re ha o so tshwara jwalo he ka mora baba tsona re tlo tswela pele se re direlwa jwale ka hona le ntho e ka reng tla sasa mo ka nnete ka e tota ta tlhago kampane ka ba ka utlwa re bana ke bogaphe ke mona mo ke teng ke thutile ke bile mo di sa motho ba tswa ba manane o se a ene ho le ditšhwa motho Mamedi ma Afrika metsotso e robedi pele ho hora ya bobedi re tswela pele jwale ka moqapolo wa ditaba mme mohale mona se kena le motswadi wa re itumetse ga Mashamole yena ke mme Mariana ga Mashamole ge ke re tlo go homohomo le yena ha ile mona moradi wa hae a korile mme Lesotho le tla le hapile mohope wa pele wa matjhaba dipapading tsa ya football ditlhodisanong tsa Khosasa Khotso mme Mariana re o amohela mme putseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno hele ke a gola hlathilele ke sa tsebe mme thabo ya hao ke e gaphatsehang ya thabela mme wa ka ya mme go ba se bohle nna le tsela ka tsena Mariana mama ga Mashamole la tsalo ke Mariana Pukwan Matike ke le tsalo la go ha thadiso ke ngwana nda ke fa go ke go se Matike le nna Samuele Matike ba e se le ba ya mme ya mme hona jena ya lo mphela kwa di mona ya mme o so le moahi wa Kwading go jalo mme ya mme e ka ba mme Mariana maikutlo a hao ke afe ha ile mo re itumetse a se atletse naha ya Lesotho tlholo mme ka ho kora dipapading tsena di le Swatseng
mme maikutlo a ka phane haholo ke thabile haholo mme ke a kgola ke kgothaletsa batswadi bohle hore ba tshetse bana ba bona ha ba ya dipapadi. Ke ne ke le e mong wa batswadi ba sa mo tshetseng ke bona hangata a shebile taba tsa dipapadi bile ke momanya empa ka nnete mokwetlisi wa bona o la nkgothatsa hore ke bona hore ke a mo tshehetsa. Ntho ya bobedi ke ya hore e ba qodisa hore ba sebetsa ditlolo tsa molao ha qeta ebile o sa bile a kgothaleditse le ausi ya hae e le ausi Mpho wa Masamole ho bapala papadi ena mme le yena e se le thibana bona ka nnete ke bona e le taba tse ntle ebile ke bona a sa ithute hantle mme a o se re itumetse o dilemo di kae a o se re itumetse o dilemo tse 14 mme 14 o qadile neng ho raha bolo o qadile ho raha bolo hantsa le Loreto primary mme o hantsa le sekolong sa mathomo sekolong sa mathomo mme ya mme ho ile ha ba bonolo ha kae ho molokolla ba papadi ena ya football hangata e tlwaelehile ho tloha kgale le papa ene le papadi ya bontate fela ya bahlankana le bontate mme ho bile thata haholo ho molokolla empa jwale ka ntse ke re ha ntse go fumana dikgothatso ka bona bakwetlisi ba bona hore ntena e tla isa ngwanana teng ke pheteletse ke lekollo tsa seretimenti ka pele ya ka yohle ebile ke sentse ke mo tshehetsa ka ntho tsohle mme ya mme jwale ehlile o bona la ipabotse haholo papading ena ya football ipabotse haholo mme wa ka hobane nako e nngwe nakong e ba tsamayang ka papadi ena ya football ba mo beha morao hore ebe yena a thusang motho ya thibathibadi empa kgwetsong lena ba mo behile mme o korile hobane ke hona mokwetlisi ha o dile a mokwetlisa hore a kora ehlile ke yena a korang nako tsohle mona kwading empa ha na le sekolong sa mathomo teng hape e ne le thibathibane e le hore ngwaneng wa ka o na le ditsebo tse ngata mme ya mme o futsitse mang ntate wa hae o ne ra bolo wa tseba mme ntate wa hae o na ra bolo ya mme na o na le dikgaitsedi tse rahang bolo o na le kgaitsedi ya hae fela le hae kula re bone hore ha ntse a bapala le bana ba bang ke motho eo a nang le ditsebo tsa papadi ena ya bolo ya maoto mme ya mme kgothaletso ho batswadi hore mohlomong motswadi le yena a tla lokolle moradi wa hae ho ya papading ya football e ska ba motswadi a ska se tsho hore ngwana ha sa batla hore a bolo le ngwanana a tloa tswa hore e ska ba le ngwanana o sa le mahlakore a mabedi be ke ngwanana mona ka qetellang a kena dikamanong tsa lerato le banana ba bang o ka reng mme ho batswadi ba jwalo ke kgothaletsa batswadi hore ba lokolle bana ba bona mme hobane le nna ke ne ke le mong a ba nahanang jwalo empa ke bone hore ha o jwalo ka nnete ke bone hore a ye papading ena ya bolo ngwanaka o sa na le tshebelo pele o na le hore ebe wa ntshehetsa ka ntho tsohle ke yena ngwana ya phela ka nako tsohle ebile ke yena ngwana ka wa fela eo ke mo bileng le yena ke le dilemo tse 42 mme molekano so kgatlhetse haholo ke utlwa ke sa rate empa o ka utlwa o sa rate ntho a tshenyane ke yona e tlo thusetsa lesonono le leholo ka hara lelapa mme ke kgothaletsa batswadi go ba lokolle bana ba bona ya mme ka nnete mme Mariana ha ke tsebe ha ba utlwa ka hona le mo re siileng teng mme ha re phethela mme ka ntse ke ba ka video tsile ka ofela ke tsonsela ha ke phethela ke re batswadi ha go lokolleng bana ba rona batswadi ha re ye mabaleng go lo shebella bana ba rona hobane ke bone ka mehla ha ba ke ile mabaleng a thabile haholo le bana ba bang ba nthabela ba ntse ba re go ja le rona batswadi ba rona ba ne ba re tshehetsa tjena go ne re tla ba matla ka nako tsohle ke tsebe ke moletsa ngwana ka ha o fihla ka lebaleng o potake ka pele o potakele difounung o potakele ya mme ha ka nnete re thabile haholo taba ena ke e kgolo haholo ha le mona Lesotho le bile le tlile le tlholo hobane fela re itumetse e le e mong wa ba korileng ke lebohile haholo ke thabile re a leboha mme Mamohao
Mamedi wa Afrika o utlwa ha ke taba tse monate ha ka kang motswadi o thabile hona ho hae sale ha le mona magadi wa hae a korile dipapading tsa Khosasa tse Swarts ntse ne tshwaretswe Swarts mane he jele Lesotho le tlile le hapile le tlile le mohope wa pele wa matjhaba papading tseno he Mamedi o raha football jele mme Maria nna hore ka nnete batswadi le kolang dipelo ha bagadi ba rona ba na le khahleho ya hore ha bolo ka nnete se wa se banang ke hore ehlile moradi wa hae o tla ya hole jelo ka hare o sa tseba ho bapala hohle ka hara lebala o a thibela o a kora o etsa ntho tsena kaofela o sana le tsebo eno wena Mamedi wa Afrika ra e feta ena dipapadi Mamedi re ne re utlwe fela hona motswadi a ka reng ha ile mona moradi wa hae a se a entse taba e kana e kgolo ha kana e thabisang ha o shaba nako hodima hloho ra ke ya bobedi re nka dipapatso tseo re tla re tswela pele hang ka mora tsona ka moqapollo re se re tlo bua le e mongwe ba isukudi ba toropa Mafeteng ba reng ba bona hore tlala e kena ka hara malapa a bona e tatile ke ho lelekwa moo ba ntseng ba sebeletsa teng mapatlelong a toropo ya Mafeteng re ke tswele mona Mamedi ke a khutla hang ka mora dipapatso tsena ke be jalo ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe baba a bo mpolella bona ho etsala eng mo please morena ne rilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kang tsona tse EcoCash na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difounong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Econic Financial Services simplified payments every day everywhere ana ho ntso hweba ka tsela tsa khale khama le dinako o be kgwebo ya hao boemong ba matjhaba SME Connect ke sehlahiswa se hodisang dikgwebo tsohle tsa Basotho ka sekgele sa SME Connect re na le Gas Connect Suite Gas Connect Suite ke sehlahiswa sa Vodacom Lesotho se etseditsweng ho ntlafatsa dikgwebo tse amohelang baeti guest house le dikgwebo tse ding ka marangrang One Connect domain hosting le website design and hosting re fana ka package tse pedi tlasa Gas Connect Suite tsona ke Access Suite ka 1499 maluti le Manage Suite ka 1699 maluti letsetsa 155 kapa o ngolle fixed sales at vodacom.co.ls ho fumana sehlahiswa sena se tlisetsang kgwebo ya hao kgolo ka tshebediso ya marangrang tsena tsohle di tlisetswa ke Vodacom Business Vodacom Lesotho Lesotho's best network. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete bana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mekitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane motinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti eo o tla elefa dikgwedi tse tharo ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 4 Express Credit money when you need it. Tjhe dilemo di 10 ho fihlela 24 o hloka thuso ka ditaba tsa bophelo haeba karabo ya hao ke e nka qeto e nepahetseng ka bophelo ba hao ka ho letsetsa nomoro e sa lefellweng ya 8000 ke mo Afrika fa mo yenda re tla re bua moyeng le tlhabollo ka tse latelang yenda ke tshara jalo fela se ka ba kwala he ka mora ka batho go tsela pele bokgatjhane ba dilemong tse tlase ditaba tsa thari le thobalano motletsi wa molomo wa popelo tshwaetso ya mafu a dikobo HIV le tse ding tseba hore ditaba tsa hao ho rona ke lekunutu se ke wa salla morao thuso ya mahala teng le ya fumaneha ho tloha Mantaha ho fihlela Labohlano dihoreng tsa tshebetso letsetsa 80001111 o emetseng hopola hore bophelo ba hao bo tla pele ho tsohle. Molaetsa ona o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya EPAC ka thuso ya PEPFAR. Mo Africa FM ke Phutsalatso
e thusa setjhaba ka mekgosi, e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo. Mo Africa FM, Nkokonono ya kgaso. Mamelo mo Afrika metsotso e mene ka mora hora ya bobedi re kgutlile mme re kgutla jwalo mohaleng ona sentse re na le Ntate Sebedi Mohale ka mane ka toropong ya Mafeteng kapa ka bana ka Mafeteng. Re tle re tlo utlwa taba ena hantle ka yena hore na hantle ho ntse ho thwe ho etsahetse jwang ka mono. Ntate Sebedi, re o amohela Ntate Phuseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno. le bona wa ka ha ke le dumedise le ba mamedi bohle ba Butala. Ya Ntate, hana wena o moahi wa Mafeteng ho kae? Ha eso ke Massimo Usi ke phela Mafeteng monana ka mokgwa wa ho itshebetsa. Ya Ntate. Ya mme. Boemo bo ka hara toropo eo ya Mafeteng hona jwale ke bofe Ntate mabapi le baitshokodi? Boemo bo ka hara Mafeteng ke bo bohlokonyana ke ra mme ka nnete re bohloko re le basebetsi ba baitshokodi ka hara toropo ya Mafeteng ka ha ho bona etse ho na le batho ba fihlang ba reng ba hla routsi ba re tirela moo re neng re ntse re sebetsa teng. O ile wa etsahala selemo se fetileng ka fumana mangolo a neng ya re tlosa mekhukhu ba re ba hloka dintho tse ka dulang ebile di tloha. Ke ile ka tlosa mekhukhu ka tsela ka beha dintho tse jwalo empa tsatsing lena ba boetse ba fihlile ha ba fihla ebile ba fihlile maobane ho nna ebe ha ba fihla ba fihla ba tsamaya ba polesa ba bolela hore ke tlohe moo sebeletsang teng ba fihlile ka moo hora ya borobong ba re ka hora ya 10 ka be ke le siko moo. Hora ya borobong bosiu? Hora ya borobong hoseng. Ba fihlile hoseng ka hora ya borobong ba re ka hora ya 10 la be le hlekehile moo? Ba re ka hora ya 10 ga be re hlekehile moo. Hedi le fuwa nako ya hora fela ho tlosa tsa lona. E ne se le hora e ne le nako ya metsotso hobane hora ya borobong e ne se fitile ka metsotso e tatileng fela e ne se na le metsotso e mengatanyana. Ya Ntate. Ya ba nna ke bontsha ka hore a tjhetela ntho ha e ke le etsahale ne re tshwanela hore re tsebisitswe re itlhophetse ho tlosa thepa ya rona hobane thepa ena se thepa eo motho o ka wa reng o ka e tlosa hanghang. Ya Ntate. Mme eno e ke neng ke ntse ke bua le yena o ile a hlalosa ka hore ha e ba ya nneng ke sa etse jwalo ke tla ya lekgotleng. Mapolesa a neng a tsamaya le yena ona a ile a hlalosa ka hore ke tlosa thepa molemong wa go kgokitse ke le ya nka thepa ya ka. Ke le ka nka le boswaswi tabeng ya bona ka ga ke tabe le boswaswi ka sebeditse maobane ka dila dijela ka tlhaisa hoseng ha ke lokela ya mosebetsing ho na le motho ya mfounetseng a mpolella hore ka pele ke tle kgokuing ke le ka mekhukhu ya batho. Na le motho o letseditseng? Ya Ntate. O letseditse hoseng a re ke ye ka pele ho na le motho ho na le kgoku e ntseng ka mekhukhu ya batho. Eba ka nnete ke ile ka fela ka etsa jwalo. Jwale ha ke fihla moo ke fumane hore taba ena ehlile e teng ka ho ntso sa nkuwe mekhukhu ho ntso ho etsa ho ntso ho hlokomedisa batho fela hore tlosa mekhukhu empa ha eba o sa o tlose re a nka. Ya Ntate. E leng hore a ke re hore le masefti lena le la bolellwa hore le tlose mekhukhu le mpe le eme moo ka dintho tse le tla kgona ho ha le tjhale di phuthe. E leng hore ho sona le baitshokodi ba ne se ba kgutletse ka mekhukhu sebakeng seo. Ya mme ho jwalo. Ya Ntate. Na ne le la bolellwa teng hore na hobaneng ha mekhukhu e tloswe moo? Re ne re sa bue mabaka. Ha re ne re fuwa ho lo thusa re tlohe ho sena mabaka a reng tloha hobane ho tlo etsahala tjena. Ya Ntate. Ya mme re la tloswa ka le tshwanjalo fela mme re ile ra tloha ba bang ka beha ditafole fela jwalo ka ha o motho ho hlokuwa dijo tse bewang di tloha. Ya Ntate. Jwale kgetlo lela ho sokile ho thwe ho hanga ho hlokomong le se le tloswa kaofela ba na le mekhukhu le ba senang mekhukhu. Ho jalo mme selemo se fetileng ho no ntso siuwe batho ba sebetsang ka dikiribae empa kgetlo lela ba tlositswe batho bana ba sebetsang ka dikiribae. Ya Ntate. Lebaka leo le tloswang ka lona kgetlong le na le hlalositswe? Ha wa hlalosa lebaka ho hang maobane ho na le sebaka se seng se ka pela dikgwebo tse ding ka pela mabenkele a mang maobane ebile pele ho maobane be ke fetileng batho bana ba itse ba thotse mangolo
a re ba tlohe mono ho na le ntho e tlo tla e etsuwa mono ho na le bahlomphehi ba tlang ho tlo tla ho fanwa ka dintho tse itseng maobane re mono ho ehlile ho ile ba tsena ba jwalo ba ba teng bahlomphehi sebakeng se jwalo re nahanne hore batho bano ba tloswa fela ebile ba tla boela ba kgutlele kgante yaneng se tlile le haufi re tlohe ka ho fela ha rona eya ntate ee jwale ha re bua tjena ehlile ho hlekehile sebakeng seo ka ho fela ha rona re hlekehile le moo re reng re tjhatjhela morao hoba yaneng ho thwe ho balwa dimitara tse mashome tse leshome le metso e mehlano ha o re o saetse ka morao ho moo ho thwe o kwalla dikoloi tsena tse kgolo tsena tse isang thepa mathaineng eya ntate jale ho thwe re a di kwalla jale re a botsa hore jale re a kae jwale ha o hlalose ho thwe fela ha tloha moo le lekwala tsela eo ha le fuwe sebaka seo bonyane ho thweng a bonyane le ka mpa la sebedisa baka se itseng le se itseng fela la falela ho sona ha se no sebaka eya ntate ha ona sebaka seo re semewang ho thwe fela re tloha hele kanne jwale hore thepa ya lona e tlositswe ka dikgofu kapa le itloseditse yona ka jeno re itloseditse yona ho na ke motho a le mong fela ya neng a le siko eo a le siyo a le siyo eya ke ileng ka bona ho laishuwa mokhukhu wa hae eya ntate eba neng o la tla tita se le leiti mokhukhu wa hae laishuwa e se le ha mmamorao e se le ha mmamorao eya ntate ba fela a kopana le bona eba ba molokollela ona eya ntate ee gele jwale na le se le fumane hore na bonyane le ka itshwenya kae ka dihlahiswa tsa lona hore bonyane sentjana e nne e kene ka pokothong a tseba mmele hana ke ha re tsebe hona re etsa hele eya ntate mosebetsi ya ka o eme hana ke nana ha ke dialo yona ke ke lapeng ha ka ke tlile ka mono ke tlile hae ha ke tsebe hona ke etsang ke ntse fela hore ke tlose mokhukhu wa ka mono ba se ba o nka le thepa ya ka se ba nka ke kwalle mono yana thepa ka ke ntse tsenyang wa ke sebetsa ka meroho le ditholwana eya ntate ke di kwaletse mono ntse ke sa sebetsana jwale di kwaletse mono ha ke tsebe hona ha ke re ke lo sebetsa ke sebeletsa kae eya ntate kanne ka nnete ntate mohale taba tsena ha di bohlokonyana ka nnete dihle di bohloko hore na jwale ha le se le tloswa fela ntse le tswela pele ka tshebetso le bile le sa fuwe moo ho thweng bonyane le fallele teng le sebeletse teng ke taba tse emisang hlooho ke potso ke neng ka e botsa mme enwa maobane eno a sebetsang lekaleng la ditsela a nna le go nna maobane gona gante bele go thwe gone ge lebe kae ile a re fela ke tlosa thepa ka mono ga e ba ke sa utlwisisi kgetama go tseo eya ntate tata mohale ke lebile nako ya hao haholo o buisana le rona kwano phutselatsong ka jeno go be buile nna gagolo re ya lebogang tate hore ya ga basotho ba ntse ba fellwa ke maneri ya bophelo letsatsi le letsatsi ha ho tsejwe gona ha ile hantle hore motho a iphedise o lokela hore a etse jwang se le ditireke tse ngata haholo tseo baitshukudi ba ntseng ba tloswa ka hara ditoropo ba bantšha ba tloswa bane ho thwetswa dintlafatso tseleng mono hwa lokiswa ya atoloswa ba bang ba tjhetjhe ba seke ba kenella ka hara tsela ntate hore ha ba tjhetjhile ho thwe ba setisa dikoloi tse pakang ka morao gore mamedi ha o sa tseba metsotso le 13 ka mora hora ya bobedi mamedi re ha o le tjena ke late mme mosedisi mokautu ka mane ka quthing re tlo utlwa taba ena ya hae le lekala la ntshetsopele ya setjhaba ha mmoho le la bophelo hore na ebe lona le hakae ho mo thusa ka mora ho rojwa serope ke mooki sepetleleng sa quthing selemo se fetileng ke wa bua ka Mosotho ebe ha o bua ka Africa FM wa dire ha re so ho so le tswa ka o divisite ke go feta disoso tse o nna wa dire mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho ke lekgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ka ntle le re batho ba skene ba senana gobane sona se puo se taba le lesutu o tlo bua ka sena seo sela jwalo le Lesotho ka o ka bogolo ba tsona di re le ka mabitso a marena ka bona
le ka ditoropo. ipapise le moafrika gone jwang o godisa gore me Mosedisi Moafrika FM tshwara jalo he mme re tlo ya moyeng bohle ba buang ho sona ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse ho bua Sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle. Mamedi Maafrika metsotso e 14 ka mora hora ya bobedi re se re na le yena mme Mosedisi Mokau dukamane ka qhuting he re tlo re homohomo le yena ho dimadi taba tsena re utlwile hore o re lekala la ntshetsopele ya setjhaba le mo file sengwenyana sa hore a thibele phako ha le ntse le mo hlophela hore a tle a fumane ditsiane tsa bokowa. Mme Mosedisi ke a o amohela phoseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba mme. Ya mme ha e le mo lekala la ntshetsopele ya setjhaba le se le o file dijonyana mokgwa hore o nno thibele phako le re le tla qala go le tshepisa gore o tla qala ho fumana ditsiane neng alolata dijo tseo ke nkgono Masadang ha o na letho le ke le tsebang ke itse fela hantle ka hore o tla lo a sa mfonelang ke ka hore a o letsetse fumane dijo o utlwile sa o letsetsa e le hore batho ba ne ba isitse dijo moo ba lekala la ntshetsopele ya setjhaba ba fihletse ho kae kannete dijo tsena di kentswe nthong lepheleng obane na ditse ha batho ke rona ngwana a selle ka a fihla a nke dijo tseno ho mme o bona ka ke dijo tse tla o qhoba nako e kae dinyenyana haholo nna le beke gore ha e ke lo batsena le bana ha o dule o le mong bonyane dintho tseo ba o fileng tsona ho kenyeletsa difeng ke phofo ke letswai ke oli ke sesepa se hlapang le se hlatswang ya mme le dinawa le sopo ho mme ha di dijalo di tsamaya ka bonngwe tsena tse nyane phofo yona ke e kae dikilograma tse 12.5 5 ya mme ho mme jwale o na le bana ba bakae hona tjena ke dula le bana ba babedi ho mme a kannete ka mono ka lekala la ntshetsopele ya setjhaba re a tshepa gore dintho di ntse di loka haufinyane o tla fumana ditsiane tsa hao jwalo ka ha le tshepisitse gore ntse le lokisetsa ha re utlwe ka mona he ka lekaleng la bophelo ditaba tsa ho rojwa ke mooki sepetleleng sa Qhuting di hakae tsona ka nnete hobane a o hloka o nae ka mono a tsamayeng ya Sadang ba itse ha ba hlalosa hore jwale ya ka ya ho robela ba nnete ba hlalositse hore mme wana bua le bona la bua ka hore a tlo nhlapola mono mo bangwe teng haeba ba ntse a o hloka ho tsa le ditsi a phathahane romane ya Sadang ka mono re ka nne re emele hore ho tsa mmuso wa ditati fela ha e le ena ya ka ya robela yona ha ba e ame hanyenyana ya mme fela na ka mora hore re bue ditaba tseo tsa ho rojwa ha hao mona phusalatsong nna ho la ka letsetso le ha se le ofisiri fela lekala la bophelo ba letsetsa ka bona ka kore ho buisana le bona na ba kila ka ba o letsetsa ho jwa ka re le ra fana ka dinomoro tsa hao nne ha o se bile a le mong a mphetsetsang ha o se be le puisano le mang kapa mang lekaleng la bophelo hele mme Motshedisi ka nnete ga leboha mme ha ke tsebe na fela a ko re jwetse he hore na bophelo ba hao bona bo ntse bo ya jwang nna ka nnete ba ba ka boima haholo ba hona tjena haeba ke dula le bana ba batanyana ba ba ha ba kgone ho nketsa letho ha ke tsebe ho etsa letho ha ke na matla ha ke kgone ho tshwara sekotlolo fela
hape le ho mono o no ntse o kgona hore o ka itshebeletsa ne ntse ke kgona hore ke ye bokantle ke kgona hore ke dilo botsileng ne ke phete ka phedi jalo ebe ke a pheya le gona tjena ke kgone ho etsa letho eya mme o ka lakatsa horeng mme Tshidi ha re phethela taba tsa rona ntse ke lakatsa mme kore ekare ha ke tsebe ntate Modimo ka rakantisa motho ena wa nkobileng a le sa ditshenyehelo tseo fetsang ke ntseng tsona hoba jale ke qetelletse se ke sa tsebe ho etsa letho ka baka la gane eya mme ka nnete mme Motshidisi re a leboga ho buisana le wena re tla boela ntse re hokahana le wena mme ho utlwa hore na ebe ditaba tsa hao di se di le hakae ka makaleng ana a mmuso a mabedi ga leboga mme Mamedi wa Afrika mme Motshidisi Mokautu ke mme re kile ra bua le ena mona phutselatsong a ne a bolela hore ka nnete o ile a rojwa o na ile sepetlele mono o santse na le bokoa ba masapo jwale o ile sepetlele hobane a kula ya ba o a tshwarwa mo sepetlele o tlameha hore a robaletse ya ba ke moo itseng ha ntse a hlapiswa ke mooki a ileng a mo roba lesapo la serope twatla jwale a re bona a sa thuswe ho thotse tuka taba tseno tsa hae o bona a sa sebeletswe jwale ke moo re ile ka mora hore re bue taba tsena mona ha so ka ba buisana le ofisiri efe kapa efe ya lekala la bophelo ho ja ka nnete phutselatso ile ya tlola matjato ho bona hore e kopana le bao e neng e tshepile hore ba tla tseba ho mo thusa ka pelenyana empa he ke mono hore ha ho le ya mong fela ya sengakile a mo letsetsa empa he ha re tshepe mamedi le ha le jwalo hore mohlomong tla re ha letsetswa ba letsetswa le selo hore taba tsa hae di kopane jwale ho kopantswe tsohle o tla fumana taba tseo kaofela tseo a di hlokang ntho a hlokang ke hore a mpe a tshediswe mooki eno ya mo robileng a nke boikarabello ba ho bona hore a nne a phele ntho a sa hloka thuswe kana ke hore fela a nne a phele le bao ba hae ba babedi ba hlalosang a phela le bona mono lapeng ha ke bona ka mona ka ho marangrang ha momamedi o ntse o itukisetsa ho kena le wena ka mono ka ho pedi nngwe robong tharo hore na ka ho marangrang ka mona re na le bomang ba ntseng ba re eng ditabeng tsena Mamoeke Zikokota o re ke mametse ditaba tsa mme tse bohloko e ka re se re tlo tshaba ho ya sepetlele mme Makerabetswe he ihlile o hla taba tsa jwale kgweding ena mosadi wa Maafrika teng ho seng hona ho ha le phahama ho ne ho bua ka mosadi yane ya ileng a ya sepetlele le yena a fihla a ntshwa dikarolo tsohle tsa bosadi dikarolo tsohle ho le mala a hae a bileng a meha mono a kgaolwa ka phoso ke ngaka e neng ntse mo sebetsa jwale ke mosadi eno hape ka nna ho hlaha taba tse makatsang ona Mamedi wa Afrika dimpho maswabi yena go mametse a le Donetsk Ukraine Magele Bhile Tshibadira o re Lesotho mona e ka re ba isukudi ha bana tokelo ya ho phela ebe re entseng o ile ka jwale a se ba mothutsi jwale ha ke sa tseba o nyametse wena mme Magele Bhile Tshibadira re entseng e kale dimpho maswabi hone se ke boletse go mametsa le ka Ukraine Tshepiso Thakadi o re e ka re ho tla thwe ba sebetse ka tse ba kgonang ho di tlosa ba se ke ba hloma mekhukhu e ka re ho ka thwe ba sebetse ka tseo ba kgonang ho di hloma ba hlomolla ba se ke ba beha mekhukhu empa ke mo hele ba seng ba ile ba tlosa mekhukhu le bona ke bano se ba tloseleditswe hona ka jeno pele no la thwe ba se ke ba beha mekhukhu ba hlome ba hlomolle empa ke mo he ba se ba tlositswe kaofela ba ntse ba sa bolelwe hore na haeba ho tlo lokiswa tsela hobane ba sa bolellwe ke yona taba eo ba isukudi ba sa utlwisise Mamedi wa Afrika kena he dinomorong tsa mohala tsa 2121 robong tharo le 2121 tshelelane re utlwa hona tabeng tseo re seng re buile ka tsona ka jeno o ka reng he maikutlo a hao ke afe ho tsona ho pola he re ka ta bua le Motshidisi ka mane ka Qutting pele ho yena re bile le moitshukudi wa toropong ya Mafeteng Ntate Sebidi Mohale ka taba ya ho tloswa ha ba itshukudi dibakeng tsa bona mo ba reng jwale ba bona hore tlala e kena ka hara malapa a bona e tatile ke ho tloswa tshebetsong pele ho mono re buile le mme Maria Nna ga Mashamole ka taba ya moradi wa hae re itumetse ga Mashamole ya tletseng Lesotho le tlholo ya mohope wa pele wa matjhaba dipapading tse neng di le Swatseng ha re utlwe he momamedi khotso Tate Clement Tshare
ya nna ke le bona bana ba ba itse ba ile sekolong ga se ya ka nne ke go tsara go nne mahadi papaela nne mahadi matlaki papaela nne ke mo tsaya ke na ga go tsengwa le dijana le bona ba itse o etse hloko hore taba eo ha re a bua ka yona kwano o ha wa bua ka yona ngwane mokapollo mo o ke ga itsedi ya go ke mamela ke ka go tsena ke a le bontate Amedihle ela hloko hore ha re se re o fa monyetla o go tshela tabeng tseo re bileng ka tsona re hlile re tse re o bileng ka tsona moqapolong wa ditaba fela tsena tse ding o tla di bua mo ho tla qoqwa ka tsona ka ha manana wa phutsela tsona a le mangata haholo le lekomo le ntse le le teng hore tse ding o ka di komela mo mamedi kgotso nna magia ntate ntse wa ga le mfane go tsana se ke ya ukele ntate kgotsana ya nne le go fanke tsela mo mo ba tsoguli ba se ba shishino mme magia ga di tane tsa tsela jwale bana ba ntse ba etsa ke tsena ka ise ka ba ka bua le ba to dire mme magia ga di tsoba le ba bana ba itsheletsa ba tswa gona le gona ba go pa ke mmuso mosebetsi ba ba ta jwala ka maso ka nnete nna ke diretse ba ka le ba sa itswa ba ntse ba bua se ba ka mo ba ka ba tsheletsa tenne ke semba e tse do go tsena yanda ka nnete ke a le bua mme magia ise ka mmuso ga etsa jwalo se ba itara le ba ba se mo ba ka ba tsheletsa ke a le bua ke a le bohantate kgotsana ka ho marangrang ka mona phomolo mathang selapane o re hona jwale ho shwa ho betere he dipetlele mona ho kotsi mo mamedi kgotso dumela ntate mapimpi ka go tsara le go bonne wa ka ntate mapimpi ntate mapimpi wa ka ke ba le batla o le butsa mo go etsane eno a go be tsena ke ditsanong tsena tsa kgotsa ke ga ska enka hanyane phelo ne ke na la di bophelong ba ha ke a le buantse ke a le bohantate mapimpi tang ke mme magia ntate mo mamedi dumela ntate aka ditsa ke tsena go ka ta bona ba na ba ditshedi le wa ka tseno a go ba ke tsena ba twa go bona ba tsile ba nda be ke ditsa mafaje ga mo ka ke a le bohantate ntate mamedi metsotso e 26 ka mora hora ya bobedi lerato la ve o re hei taba tsa mme eo wa haeso quthi mono e bohloko hle sepele sa quthi sona ke mathata nkgono o ile a ntshuwa mono a sa tsebe le go bua fela fela tswa sepetlele so mamedi kgotso kgotso mme ke a phela nkgono mathabu wena o phela jwang nkgono ke a phela ngwaneso nkgono mathabo ke re na baitshukudi ba ka sotla ga bo bona lesotho ba sotla re ka ntle go naga felang batho ba modimo kupa ke ba kenela ka nnete ke ba nang le yona kare go lesotho la bo bona ba phela ka thata ga kana fela bohloko gobane ba ikentse ba etua ka nako ba kwatse ba sa phele bophelo bona bo ba bophelang he ba phela ka thata ba itsukudi go seng ba ba bona go santsi ba ba be bona a ke ka ke motswadinteng utlwa se ke sa e rate tabena a morena mogolo a ko o buena taba morena mogolo a buela taba sao ntate ke a ba kopela ge a lebogang kgono mathabo mme ngwaneso ke a leboga kgono wa ka mme wa ga leboga mamedi ke metsotso e 28 ka mora hora ya bobedi re santse ka motsotso fela le metsotswana re le ka kwano ka bokhutshwanyane kgotso nna madumela ga re ha sa matla ke mafutela pele go bane ke leboela re a tisa o feta moe a di fara haholo a o sieno ke a leboa ke a leboga mme matumelo danki mme kgotso magia ntate jwara ke na le tsare go tsana le ya ntate
eya mme ke kopa ke kene mona bo mme o bonala a le bese hake kalafong a sa bise mme madi a galetse a tseba go bese le ke le mona ke tsira tsa kokelo a tseba e se le go dituba jwale ka bona batho ba maseletsa e ba le moya e mebe ka nnete goba o ka bona o ipotsa gona motho a nyatsa go lemala o tla ba thusa gore a se ka ya mae tla e kgona wa iteke a thuse ka nnete e fela batho ba jalo ba ka bona ba ntsuwe ba tloe mono bane jalo a ukwa ba tla teka ditaba goba setšhaba a sea mono o se sea kalafo ba se le maatla jone ga ba teka e le jale ba se tshosa a sea mo tshwanelang go thusa nnete nnete ukwa ena ya mme e le taba e botlhoko ka nnete mpa ya kere ba ikarabellang ba ntse taba eno ba botise ke a lebogang ntate kgotso ntate ntate Chiba ke kena tabeng ena ya baithuti ba bontshwa mo ba tshelang teng afterwo tsa bona jale taba ena e tle bohloko haholo mme nna tshebong yaka ke bona eka e seng baitshokodi fela empa taba ena e tlameha gore bohle ba ke ba nkela godimo ba e shebe gore na mo e lebang teng mo e lebisang basotho teng ke kae ha motho o sheba o bona o ehle basotho ba falatsa taba tsena baitshokodi ba yano ga ba tlosa seterateng mono go sa fumo bathong ba eketseng ga so ba batlang ka mekotlana ba tsheele South Africa mola moo ba senang le tokelo ya go phaka ditse fela tseo kgwedi ya fana tsa bophelo jwale taba ena ga motho o e sheba o e kopana le tse dingwe e ka re hoja e na le boemo boo e fallisang basotho ka gare o nagane ya lesotho ka santhago mobu wa rona wa bophelo wa lesotho ga o a diswa o otlile ntate ka lebaka la nako hle re ema hona moo ke a lebogang ntate mamere maafrika hle ke re fihla pheletsong ya hora ya ditaba ka jeno ha re kopane hape nakong e tlang ha morena a ratile mme o fitlhela nako eo bomamedi be bo monate mananehong otlhe a tlang ho latela a ena phera ya phutsalatso ha ebe e tshweu kgotso